Cześć, witajcie detailingowy Dziadzia. Dzisiaj Swixwax Shield i test trwałości. Przerwany test trwałości. Powód koronawirus. Auto się w ogóle nie przemieszcza, odkąd zaczęły być kwarantanny, obostrzenia wszelkiego rodzaju. Auto w ogóle stoi, więc dalszy ciąg nie ma sensu. Umyłem i moim zdaniem na tym kończę. Co do samego wosku. Bardzo fajny wosk, bardzo fajny wosk. Ja tutaj chciałem porównać Fusco do Fusco. No taki właśnie siłowy, bo u Swixwaxa ten wosk to jest raczej taka zimóweczka. Tutaj na trwałość idziemy, nie na uderzenie. Chociaż uderzenie jest całkiem przyzwoite. 200 gram 700 zł. Mnie na ten wosk nie stać. Nie pozwolił mu sobie na to, żeby sobie zakupić. Aż tak wykręcony nie jestem. Na szczęście miejscowy szaman, u którego się zaopatruję, serdecznie Cię pozdrawiam, kupił go dla siebie, a ja miałem przyjemność go przetestować. O ile mi wiadomo, on jeszcze nim nie smalcował, więc ja go rozdziewiczyłem, co mnie cieszy. Pozdrawiam Cię, kolego. Kolejna rzecz, aplikacja fajna, docieranie fajne, zapach całkiem przyjemny w porównaniu do starego Fusco, bo ja wtedy jeszcze nie było nowego. Ale porównam go do nowego Fusco, bo miałem już przyjemność z nim pracować, także coś na temat nowego Fusco mogę powiedzieć. Znaczy smalcowałem już nim kilka razy, więc tutaj tym bardziej mogę cokolwiek powiedzieć. Co do porównania cena-jakość, no to tutaj zdecydowanie wygrywa Fusco, to w ogóle nie ma tematu, z tego względu, że Swixwax jest lepszym woskiem, jest fajniejsze wykończenie, fajniej się oczyszcza. Od początku do końca praktycznie jedzie tapią. To mi się bardzo podoba. Samo oczyszczenie tego wosku jest bajka. Trwałość również jest konkret. 5 miesięcy, powiem szczerze, trwał test. Zresztą to zobaczysz. I w 5 miesiącu rzeczywiście pięknie zjeżdża. Odetkałem i... znaczy ja nie mam się do czego doczepić tak naprawdę przy tym wosku. Tutaj 2 miesiące, 2200 km, więc auto robi śmieszne przebiegi. Myślę, że przy normalnym użytkowaniu jest w stanie pociągnąć 4 miechy przy konkretnym użytkowaniu i konkretnych kilometrach, powiedzmy, tak jak to robi przeciętny Kowalski, tak jak ja, czyli 15-20 tysięcy rocznie. No jest w stanie 4 miesiące posiedzieć, czyli moim zdaniem zimę przekulasz na tym wosku, prawdopodobnie bez problemu. Teraz tak, cena jakość, no tutaj 7 stów za 200 gram, no tragedia, Fusco 150 zł. Nie pamiętam, ile tam jest gram, 100 albo 150, czy też 200, nie pamiętam zresztą, nie będę kombinował. Bo cena jakoś Fusco zdecydowanie wygrywa i powiem Ci szczerze, bo w sumie Swixwax kosztuje praktycznie prawie 5 razy więcej. Prawie 5 razy więcej, nie, w sumie 4 razy więcej, tak, bo 150 kosztuje nowy, to mamy 400, no tak, no to 4 razy lepszy, nie jest 4 razy lepszy. Nie ma szans. Ale właśnie w detailingu szukamy tych smaczków. Jeżeli staćcie na taki wosk i zastanawiałbyście, czy wybrać Fusco, czy Swixwaxa na zimę, no to sprawa jest prosta. Swixwax, to nie ma tematu. Oczywiście nie jest to ich wosk, że tak powiem, konkursowy, więc tutaj nie oczekujmy Bóg wie jakiego połysku głębi mokrego lakieru. Nie, tutaj jest bardziej nastawione na trwałość i pod tym kontekstem jak najbardziej się sprawdza. Mnie pozostało się z Tobą pożegnać i zaprosić Cię do dalszej części filmiku. Zobacz, jak wyglądał ten test. Niestety, przerwany test. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!